Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa, phooj ywg hmov tshua niam neeb txiv yaig thoob plaws lub ntiaj teb no. Hnub no uas kuv yog Paj Xyoob yom, kuv kuj tsis xav los tawm hauv YouTube thiab nrog leej twg tawm tsam, nrhiav kev ntxub kev ntxaug, nrhiav kev sib ceg sib cav. Tab sis hnub no tos kuv txiav txim siab los tawm no los vim tias kuv los kuj khwv khwv yom, kuv kuj tsis khoom los mus mloog tej YouTube thiab. Tab sis kuv cov phooj ywg nyob rau sab Thaib, sab Amelikas, sab Nplog qhov txhia qhov chaw los share ntau heev los rau kuv. Tus tij laug Siv Yis, Vaj Saub Siv Yis ntuj neeb no, tau cem cob coos kiag taw tes thiab hais txog kuv lub npe yom, kuv yog Paj Xyoob yom. Kuv xav teb kiag li no mus rau koj na tij laug. Xyov yuav muab koj hu li cas los kuj tsis paub, tab sis kuv muab thwm tias koj yeej yog tug tij. Peb yog ib tsev neeg xwb. Koj tau hais tias kuv lub npe mas ua txhob kab txhaum txheej kev txhaum cai ntau yam. Koj tau muab kuv cov ntsuj plig coj mus teem txim lawm, mas xyov kuv yuav tuag sai los yog li cas kuv kuj paub tsis tau yom, koj muab kuv teem txim lawm nyob tsis ntev no xav. Kuv hais li no rau koj hais tias kuv yog ib tug ntxhais nqua kwv txhiaj ua neeb puas tsav yam. Siv Yis no mas thoob plaws ntiaj teb mas Siv Yis thoob plaws qab ntuj. Raws li tus Siv Yis ntuj neeb tiag los peb ib tsoom niam neeb txiv yaig yeej hu. Tab sis mas kuv tsis paub tias tus Siv Yis ntawd nws puas muaj hwj txwv ntau ib yam koj na. Ib yam li tus laug me es ib yam li koj, koj kuj tsis yog neeg phem os, koj kuj yog neeg zoo nraug. Tab sis kuv hais rau koj hais tias mas mam hais lus los tau, txhob siv zog rau kaum hniav dhia tas na. Vim tias tej zaum los laus li nej thiab peb ces kaum hniav yeej nyob tsis tshua txhij na yom, siv zog nthe los tej zaum puab tsaig dab kuj dhia thiab. Es hais lus xwb, yog yus muaj txoj cai yeej ces mam mam hais xwb los neeg nkag siab no na. Koj ceev ceev ces zoo nkaus kuv mloog tsis tshua tau thiab no na yom. Aub ncaug dhia cuag nkaus li cov me es tshov maum. Koj puas paub hais tias tsiaj na, thaum tsiaj yuav tshov ces tsiaj thiaj dhia ua aub ncaug tshov tag, tsiaj thiaj li ua cuag ntawd, thaum yuav tshov los tshov, yuav nce los nce no mas tsiaj txhu mas nws tsis paub lus. Koj twb yog tib neeg ne, koj twb paub lus ne, yog Siv Yis tiag tiag mas Siv Yis zoo zoo na. Yog peb cov Hmoob Vaj txhob phob yog peb tsev xeem Vaj no na, roj ntsha Vaj lawm tiag tiag na. Ua cas lub npe ho hu tias Vaj no, nws noob Vaj na. Cov Vaj tseem tseem mas nws tsis lam tshua tau cem neeg na, lawv tias txiv neej yawg tso zis tuav qau rawv hais lus tom txeeg kawv na. Poj niam tso zis taug ceg hais lus thiaj ua dev leg na. Koj ne, kuv xav paub tias koj yog txiv neej los yog poj niam, plaub los kuj ntev, hwj txwv los kuj ntev thiab. Kuv kuj tsis nkag siab tias koj yog poj niam ib nrab txiv neej ib nrab 50 xwb los cas koj yuav cem lus zoo nkaus tus poj niam. Yog txiv neej na, mas kuv hais no rau koj no hais tom txiv nkawd mas, yeej yuav tsum tsis hais li koj no, peb cov nus Hmoob Vaj tag nrho na. Vaj tseem tseem mas yeej hais lus mas meej meej pem na, tsis vwm tsis npab li na, tom ntej yog tom ntej, tom qab yog tom qab. Vas thib twg kuv cem koj, leej twg cem koj, koj tuav tau vas thib xyoo dua pis phas phos xos tib si na, mas koj muab kiag kuv daim movie ntawd tso kiag tias daim no Paj Xyoob cem kuv no lawm na, nej ua pov thawj no na no mas kuv ntseeg los mas. Tiam sis cov uas Vaj lam los cem li koj tuav lub xeem xwb, lub xeem Vaj no mas tej zaum yog Vaj tsis tseem na, yog Vaj los kev xeem. Tej zaum yus niam yus txiv ho mus lob niam tsaub tom ntej, ho yog lwm xeem no los coj los kis ua peb tsev pawg Hmoob Vaj los kuj paub tsis tau no yom. Yog cov Vaj tsis tseem mas kuv tsis hnov tus hais lus li koj na. Koj yuav chim rau kuv los tsis chim tsis dua, koj yuav teb los los yeej tau, tiam sis kuv tsis cem os. Kuv hais zoo xwb, vim hais tias tus twg nrog koj muaj teeb meem ne, koj hais tus ntawd xwb. Ua cas thoob plaws hauv ntiaj teb leej hlob tus yau suav tab txij li muaj tias yog txiv neej muaj paum muaj qau no ces koj yeej hais tias lawv txhaum koj tag nrho. Es kom sawv daws los txhos caug thiab hawm rau koj lub hauv paus ntaj neeb thiab rau nrog koj nyob teb chaws. Kuv hais koj rab ntaj neeb ces yog koj tus poj niam thiaj paub thiaj hwm thiab thiaj tau tuav xwb na. Peb txhua tus tsis yuav koj rab ntaj neeb li na, nyias muaj nyias ntaj, nyias muaj nyias riam, nyias muaj nyias twj nyias tais nyias tswb nyias nruas khov kho lawm. Qhia li no meej meej pem rau koj. Kuv tsis paub hais tias kuv yuav hais li cas, tab sis kuv thov rau tsoom niam neeb txiv yaig tias ib tug txeeb tsis tau ib tug li tug. Koj rab ntaj neeb cia rau koj tus ntxhais qaum ntuj tuav na yom. Koj lub teb chaws cia rau nws pw, rau nws nyob. Txawm koj yuav lees txais kuv tus ua muam no mus nyob los tej zaum kuv yeej mus tsis tau na, kuv qhia koj ntawd. Koj tseem tsis txais los tej zaum kuv yeej tsis mus, ho koj txais los kuv tsis mus. Lub teb chaws ces kuv nyob qhov twg ces kuv daim av, kuv Kuv lub teb chaws nyob qhov ntawd xwb os, tsuas yog 2 mev lossis 3 mev ntawd xwb, nyob tsis tshaj no lawm. Kuv hais meej meej pem no rau koj na, ib li ntawd ob tuaj kuv xav noog nqe ob hais tias koj hais tias koj tus poj niam mas nws lub npe hu ua Ntxawm Qaum Ntuj. Ntuj cia li tso poob nrov poog los los yog cas na, yog xav paub na. Puas yog los ib tau huab ntuj los nag neb cia li poob nrov poog kiag los? Es koj thiaj nqa lub xeem Hmoob Vaj saud los xwb, koj tsis hais tau koj niam koj txiv yog leej twg li no los yog li cas thiab? Ua ntej yuav tsum muaj niam muaj txiv yug os yom. Es koj tus poj niam ntawd lub xeem no nws ho yog xeem Qaum Ntuj los yog nws txiv hu ua tias Qaum Ntuj los yog li cas na yom? Thov txim rau qhov tias kuv tsis paub nws lub xeem ne yom. Tus nyab koj lub xeem, koj hu ua Ntxawm Qaum Ntuj no ces kuv kuj hu ua nyab Ntxawm Qaum Ntuj no ces tej zaum ntshe nws poob saum ntuj los kuj tsis paub, tab sis mas raws li kuv tsis tau pom dua neeg qaum ntuj na, kuv pom neeg ntiaj teb ces yeej muaj tsib tug ntiaj teb ib yam li kuv. Muaj pob ntseg, qhov ncauj qhov muag, plaub muag kaus hniav ib yam nkaus kuv. Mas kuv ntsia mas kuj txawv tsis ntau li kuv thiab, tej niag plaub hau los kuj zoo li peb tej no ua quav mis daws, ua quav nees, tw nees daws thiab xwb no mas kuv tsis tau pom tias ib tug neeg es ntuj tso poob no mas nws ho tuaj tsog txheej hniav thiab, tsis tau saib kiag tom nplaig los tsis tsog txheej tes taw. Kuv ntsia mas kuj zoo nkaus peb xwb. Peb tsuas yog nyob ntawm daim nplaim av, nyob ntawm niam txiv pem ntuj daim av xwb. Saum ntuj kuj yog nkauj hnub nraug hli, kuj yog lub ntuj daim av kuv yeej huab hwm na. Muaj ntuj muaj av thiaj muaj niam muaj txiv, muaj pog muaj yawg, muaj niam muaj txiv thiaj muaj yus. Zaj kuv yeej ntseeg tias muaj zaj, xob kuv yeej ntseeg tias muaj xob. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias yus tsis txhaum, xob yeej tsis tua. Yog koj tias kuv ua kev txhaum kev npam, xob tua kiag ntawm kuv no neeg kuj tuag nyuj tsiaj txhu tuag. Kuv lub cev no yeej plaub hau tsis cais txog li na, tua ntau zaus tshaj ntawm tes, kuv twb tsis kub hnyiab li na. Es yog li no kuv puas txhaum tiag mas? Yog kuv txhaum ces tej zaum tua tuag ntev lawm na. Ho zaj nphau nphau ntawm tej toj pob liab vog ces kuv nyob qhov twg qhov ntawd tsis pob li, pob tej qhov kuv mus tsis txog. No mas kuv kuj xav mus pom kiag tus niam zaj thiab txiv zaj thiab tus niam xob txiv xob seb zoo cas. Yog koj twb paub lus zaj lus xob na yom, ces koj twb hu tau na, kuv kuj thov kom koj cia li hu hais tias nyuaj nyuaj caij dav hlau hla lub maj xus mus nws tob tob na yom, poob nyiaj ntau ntau ob peb phav dollar thiab ces thiaj txog tim ko ces koj cia li thov kiag niam txiv txoov zaj txoov xob lawm na, sib pab tuam choj xwb na. Koj cia li tuam kiag choj ces lawv nphau kiag cov pob zeb hauv maj xus mus los tuam kiag ib tug choj no ces cov neeg txom txom nyem los tsis tas xam phaj kom tuaj dav hlau ces mam mam caij tsheb mam mam ntim su tsaus ntuj twg pw twg. Tej kwv tij neej tsa nyob Mes Kas thiab Nplog teb sib xyuas yooj yim, qhov no ces kuv hawm koj kiag ntag. Yog hais tias koj hu tau lawm los no ces koj yeej yog sis tiag tiag, leej twg tsis hais los kuv yeej tias yog 100 percent na. Kuv ntseeg tau lub no kiag na, Paj Xyoob hais meej meej qhav qhav, kuv tsis vwm tsis npab li, meej meej pem os. Yog koj hu tau li no thiab koj twb tias koj tsa nqe thib peb, koj tsa tau cov tuag raws li cov tib neeg tuag cov nom cov tswv uas koj yeej hais koj hauv no lawm kuv tsis paub. Koj twb tsa tau lawv los lawm no ces koj cia li coj kiag lawv los nyob kiag ntawm koj ib sab li kuv no na. Ces nrog peb tham ces kov kiag seb cov Paj Kaub los yog Soob Lwj los yog txhua tus nom tswv ib puas tsav yam uas kuv yeej tsis tau hnov dua, kuv yog me nyuam neeg xwb ces koj cia li muab lawv los nrog koj tham kiag seb lawv ho mus ntev npaum cas, koj nqa tsawg kuab tshuaj ho mus tso rau lawv sawv lub vas thim twg, lub hli twg, lub xyoo twg, lub sij hawm twg. Ces koj cia li muab lawv rub los nrog hauv YouTube na. Koj rub tsis tau rau ntawm kuv los rub rau ntawm koj na ib sab na. Ces lawv mam nrog peb tham hais tias lub ntuj ne yog koj tsim, tus tswv tsim lub npe hu li cas, lawv los nyob li cas, lawv ho mus ne hauv txom nyem npaum li cas no thiab. Tsis tas li kuv xav thov koj coj peb tej pog tej yawg, kuv niam kuv txiv thiab tsis ne, tsis yog leej twg na, coj kom tau los no ces los sawv kiag ntawm koj ib sab nrog peb tham kiag ces kuv tsa tes hawm koj, yaim av twb tau, kaw quav nyuj twb tau, hu ib tsoom nus Hmoob Vaj tuaj rau kuv thov lawv, peb pab zaub pab mov rau koj noj na. Es lub teb chaws ces koj yeej ua tau lawm tab sis pab cov zaub cov mov kom koj thiaj muaj zog tham na. Ho tham ib nyuag muaj ceem ko thiab, yus ho tshais tej hwj txwv kom ib nyuag zoo nraug thiab ho ntsis plaub hau es ho muab pav kom ib nyuag du zog na yom. Es tej zaum ces koj cem heev tias ua ncoog lo lo tom no ces peb tsis tshua hnov meej thiab, plaub hau sua sua qhov muag no ces yam yus txoom tsawg kab los lawv tsis tshua pom meej no na. Qhia meej meej no rau koj, mas ua ntej yog Hmoob Vaj yug mas hais lus mas yuav tsum paub tom qab tom ntej. Tsis muaj ib tug Hmoob Vaj plaub hau ntxhov txoog zoo nkaus ib nrab poj niam ib nrab txiv neej na yom. Yog txiv neej ces ib hnav qhav neej yog txiv neej ntag. Poj niam ces yeej hnav poj niam tiag tiag li, thau qhov pob ntseg yog. Mas kuv kuj tsis paub hais tias txoj cai ne nyob Mes Kas teb ne lawv kom cov tswv saub ho tseg plaub hau li koj tag nrho los, los xyov yog koj ib leeg xwb thiab na na yom. Cov txiv neeb sawv daws hauv teb na, cov txiv neeb txiv yaig kuv thov txim rau sawv daws seb nej sawv daws hais tias Paj Xyoob hais lus yuam los yog hais lus yog no na. Yog kuv hais lus yog no thov txim thiab cov niam cov txiv, cov coj noj coj ua hauv teb los rau kuv. Raws li yav dhau los lawm mas lawv tau nyiag kuv cov neeb tso hauv YouTube mas neeg cem kuv ua lwj ua liam tab sis kuv xav tias lo lus cem ntawd xwb tsis mob thiab. Tsis tas li ntawd los lawv cem lawv, leej twg cem kuv tshaj ces kuv mus pab tus yeeb ncuab ces cem kuv ntawd tej zaum lawv tsis tau tos kuv zoo xwb. Txawm hais tias cov txiv neeb txiv yaig no na ib thaj nej tua 10 tus qaib tus npua los qhov ntawd yog nej li teeb meem, kuv tsis thuam nej. Ho kuv no ib thaj na kuv noj 10 hub txiv hmab txiv ntoo xwb thiab 10 hub dej xwb los qhov no yog kuv li teeb meem, kuv txoj kev ntseeg ntawm kuv na. Kuv twb tsis tau nqa rawv lub pob tawb ne ib lub hnab tsog ev rawv mus tho txiv hmab txiv ntoo ncig zej ncig zos los sis kev ua neeb no mas nws lub thaj neeb mas tsuas muaj txoj cai teev hauv tsev xwb. Ces ib nrab hais tias yog kuv ua neeb movie thiab thov khawv. Los laus los es hais kwv txhiaj neeg tsis xav mloog es thov khawv tab sis kuv hais rau nej tias kuv tsis thov. Leej twg pub tsawg lub tuaj tha vais rau kuv los kuv noj, leej twg tsis pub los kuv khwv tsis tau los kuv kuj tsis noj kuv kuj tsis thov thiab. Es kom meej pem ntawm peb tsev Hmoob Vaj meej pem li no. Kuv xav paub hais tias koj lub ntuj nyob rau lub ntuj twg tiag? Daim av yog daim av twg tiag? Tus naj npawb foos uas tus nom tus tswv na yuav txais hu li cas? Tam sim no kuv tsuas paub lawm tias koj nyob rau teb chaws Amelikas xwb. Es yog li ntawd, tsuas paub hais tias koj nyob Amelikas teb, es twb yog Amelikas daim lawm ne, es koj daim ho nyob qhov twg? Koj yuav txais niam txiv pej xeem coob npaum li cas los nrog koj nyob, es koj yuav qee yuav Hmoob Dawb thiab tsis yuav Hmoob Leeg? Kuv nam kuj yog Hmoob Leeg thiab qhia rau koj. Tab sis mas kuv xav hais tias puas yuav muaj hnub ntawd, peb lub ntuj thiab peb daim av ces tsuas kawg 2 mev, 2 mev tawm xwb na, qhov chaw nyob. Nyias muaj nyias qhov chaw nyob. Txawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd kiag los kuv yuav mus tsis ntsib nkawd na. Kuv cov xeeb ntxwv kiag kuv tej me nyuam los yuav tsis ntsib kuv. Ho koj kiag los ntshe kuv tsis ntsib koj. Txawm koj txais thiab tsis txais los ntshe kuv yuav tsis ntsib koj tij laug Siv Yis. Wb yeej yuav tsum mus tsis sib ntsib li na. Kuv ntseeg tau li ntawd xwb. Txawm koj yuav tsis txais kuv tus ua muam no los tej zaum kuv yuav tsis muaj kev tu siab. Kev npas kev khaum ces cia nyias ua nyias ev nyias. Thoob plaws lub ntiaj teb no puav leej txhaum rau koj no ces cia neeg feem coob no muab luj yom. Ho hais tias yog tim peb no los tej zaum peb kuj muaj kev txhaum. Koj muab kom tau daim movie uas kuv cem koj ntawd los thiab kuv ua txhaum. Ho yog xuas coob teb chaws, nyob hais tias tim koj no los ntshe koj yuav tau txais cov lus no ev mus. Kuv tsis foom, koj yog tij kuv tsis hais, hais me koj yeej paub ntau, cov Hmoob Vaj yeej paub ntau lawm, tsis tas yuav hais. Thiab kuv ua tsaug rau ob tug tub Hmoob Vaj, tus me tub Hmoob Vaj nyob Nplog teb, nws hais yog kawg lawm tsis yuam kev. Kuv ua tsaug rau tus tij laug uas nyob rau teb chaws Amelikas nyiam noj khoom ntawd. Tus tij laug ntawd cem mas cem tus tij laug no, leej twg ua txhaum cob coos hais rau tus ntawd. Mas yog na, tsis yuam kev na. Koj tus ua tij los thov zam txim rau nej muam Paj Xyooj thiab rau teb los. Peb ua neeg nyob tsis lam muaj thoob plaws qab ntuj no es koj yuav muab lawv foom kom lawv tuag tag nrho es koj ho yuav tsawg tus pej xeem mus nrog koj nyob es lawv tuag tas twb tsis lom zem ne. Koj kev lag luam no ua no leej twg ho yuav mus yuav thiab? Es koj ho tsa cov tuag tom qhov ntxa, cov tuag tom no koj tsa tuaj tsawg pua tus xyoo twg xyoo twg los, koj los nees es hnub qub ib hnub qub ob hnub qub peb npaum li cas koj kuj ho suav cov npe los rau ntawm no. Peb hnov thiab muab kiag lawv tsa los ua pes thiaum es ib leej ib leej ntawm no sawv hais tias koj tsa tau cov pes tsawg xyoo los no es kom ho coob zog es kuv ho pom tias cov saum neej no tsis mus los cov hauv dab txaus na. Koj pheej tsa npe xwb ne, tsa tsis tau lub cev. Kuv tus neeb mas nws tsa tsis tau cov tuag na, kuv qhia meej no rau koj os. Yog lawv mob mob kho lawv, yog tus hum los kuj zoo, tus ho kuj tsis haum los kuj zoo tsis tau, qhov ntawd los kuj nyob rau ntawm yeej huam tsis duav yom. Tsuas hais li no me me xwb. Ho koj no ces koj ho yog lees tias koj yeej tsa tau cov tuag lawm no ces thov kom koj muab tau cov tuag los rau peb tham no sav. Cov niam neeb txiv yaig tham thiab thov koj muab txoj cai tias niam neeb txiv yaig yeej tso plaub ntev li ko, tso hwj txwv ntev li ko no ces yog leej twg tsis muaj txwv ntev li ko ua tsis leej pom. Ho los yog hais li cas thiab no na, yog xav paub meej no koj teb qhia los na. Qhov twg kuv hais tsis yog thiab no los thov ib tsoom Hmoob Vaj los yog ib tsoom mloog, ib tsoom saib, ib tsoom coj noj coj ua vaj tsab xeem li neeg, txhua tus tau teb los rau Paj Xyooj tias kuv yeej tseem khov kho. Tab sis tij laug Siv Yis tau hais tias nws tau muab kuv tus ntsuj plig mus teem txim, es kuv nyob txim rau tshooj 100 li cas thiab, kuv txim txhaum li cas, kuv tua neeg tuag npog nroj los yog ho mus nyiag lawv qoob lawv loo los yog ua li cas no na yom, kuv xav paub thiab. No raws li kuv yeej tsis xav tawm YouTube tab sis mas hnub no tsis tawm los zoo nkaus koj cem cem zoo nkaus li koj aub ncaug tas na. Ces kuv tau hais me ntsis li no rau koj es koj noj mov kom koj ib nyuag rog thiab yom. Koj muaj zog los ntawm koj thiab es koj teb seb kuv txhaum rau xyoo twg los na yom, es koj paub kuv niam kuv txiv hauv hu li cas, kuv pog kuv yawg hu li cas, kuv pom qab mus nrhiav thiab koj tsa los rau kuv tham na. Koj tsa kom tau los yom, yog koj tsa tau los ces kuv yeej hawm koj no no yom. Qhia li no meej meej pem li no xwb. Yog koj ua tau li cov nqe lus uas kuv los hais los ntawm no yom, tso tau cov tuag sawv, koj muab tau koj lub teb chaws tus naj npawb foos, tus tswv tsim ntawd hu li cas, hom nyiaj ntawd zoo li cas thiab. Koj tus nyab ntxawm qaum ntuj no niam thiab txiv nyob qhov saum qaum ntuj txheej ntuj twg, lub npe yeej hu tias nws txiv yeej hu qaum ntuj no pom. Es koj thiaj tis npe tias ntxawm qaum ntuj no na los yog tias nws yog xeem qaum ntuj. Yog koj ua tau plaub nqi ntawm no tiav log los rau kuv tus ua Maum Paj Xyooj saib lawm, kuv hais tsoom Hmoob Vaj no tsis nyob Meskas nyob lub ntuj twg na, peb sib yoom tiav ib tug neeg tuaj chais koj tej hwj txwv, chais koj tej plaub hau ntxhua, koj tej khaub ncaws no kom dawb huv, kho lub tsev Vaj Siv Yis seb yog nyiam tsawg lub kaum, sawv daws sib pab ua, kuv yeej hais tau. Koj lub cev zoo nkaus neeg no mas, koj lub ntsej muag no ntxhov ces zoo nkaus li tej me es, zoo nkaus li me es tus huam nab xwb ne yom, laug Tshis tus huam nab lossis laug Yaj tus huam nab ces tej no cua tshuab tshuab thiab ces nplawm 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 tej no thiab ces zoo li ntawd no mas kuv xav paub tias yus yog neeg, txhob coj txoj cai ib yam li tej tsiaj. Kuv tsis nyiam koj coj tej li ko es yog koj ua tau plaub nqi lus kuv hais meej meej pem no lauj no ces thov ib tsoom Hmoob Vaj na, kuv tseem tsis muaj nyiaj los kuv yog muam lossis ib tug muam phauj kuv yeej thov. Ces lawv ntiav neeg tuaj ntxhua khaub ncaws, ntxhua tus nyab neb khaub ncaws thiab txiav koj tej hwj txwv kom koj tsis nom zog. Koj twb zoo nraug txaus los qhov zoo koj yeej zoo nraug txaus, tab sis koj cia cov plaub hau ntev ntawd mas zoo nkaus ib nrab hu ua poj niam ib nrab hu ua txiv neej. Koj ua kiag ntej tod no ces nyob tim peb no ces lawv ua pog me thaub no na, kuv qhia koj li ntawd. Lawv yeej muab koj hu poj niam lossis lawv hu me tub lossis me thaub. Yog koj tawm plaws lub ntsej muag los no ces ho pom hwj txwv thiab no ces tej zaum lawv kuj ua phob thaub na yom, ib yam lawv kuj ua txiv neej thiab. Ho yog lawv tsis pom hwj txwv ces lawv yeej hu poj niam xwb no mas. Qhia meej meej pem no rau koj xwb. Koj ho yuav ntxub kuv chim kuv los koj yuav teb los los teb xwb, kuv li kuv tsis teb lawm. Daim no yog daim uas kuv hais xaus rau nej xwb. Kuv tsis muaj lub sij hawm, kuv yog neeg khwv khwv tsis muaj sij hawm teb. Yog tias tij laug Siv Yis koj ua tau li plaub nqi ntawm kuv hais no los ces kuv mam li hais cov nus Hmoob Mes Kas tim ko, seb koj koog av nyob qhov twg mas. Koj muab npawb xov tooj muab npawb foos los tib si ces sawv daws mam mus paub lub tsev koj nyob ces ua qhev ces ntxhua koj khaub ncaws ces hawm koj xwb mog. Muaj tseeb tseeb os, yog tias koj ua tau tiag ces peb kuj sawv daws koom siab ces cov Hmoob Vaj kuj ua tau rau koj xwb. Ho yog lam hais muab tsis tau cov tuag ntawd los tuam tsis tau choj, hais tsis tau niam zaj txiv zaj teem tsis tau choj thiab muab tsis tau cov tuag no peb tham muab tsis tau daim av, tus npawb foos muab tsis tau hom nyiaj uas nej yuav mus tsim cov ntaub cov ntawv uas yuav mus tsim tshiab ntawd ua cas, yog muab tsis tau li no no ces kuv xav tias koj xaus no xav txhob tham. Tham ntau ntau los ntshe cov YouTube yuav kub hnyiab thiab neeg tsis muaj sij hawm mloog lawm nyob peb teb chaws Los Tsuas khwv na. Es ua tsaug rau ib tsoom Hmoob thoob plaws qab ntuj daim av, tsis hais yus yog peb Hmoob nyob txij twg ces kuv yeej ua tsaug tag nrho rau cov niam neej txiv yaig, tsoom saib tsoom mloog, tsoom coj noj coj ua, tsoom poob xo mov, tsoom tsis lag ntseg, tsoom tsis dig muag no xav na. Sawv daws kuj saib thiab ho muab pob ntseg mloog los twg zoo los kuj khaws mloog thiab los twg tsis zoo no los kuj li peb Nplog hais tias twm mas qhia los rau kuv thiab no na yom. Ua tsaug ntau rau nej nyob zoo.